A thu ka up ciang khua ka mu thei ta, tu-in ka lung a dam tawntung ta. Topa min le ama thu ka maizum ngei kei ding. Amen. Ngei kei ding. Ama thu le a singlamteh. Ama thu le a singlamteh ka pahtawi nginget ding. Topa thu le, Topa min le ama thu ah ka maizum ngei kei ding. Topa Jesu hong tatna singlamteh hangin a lungdam thei ngiat dingin i vekpi in thupha hong pia ngiat ta hen. Tu-in ah team song sa ni. I vekpi in tu kik ni. Tuni Pasian min phatna hong kihel mimal kim a neu pen pan lian pen dong i biak Pasian in Sabbath thuphate hong pia kim tek ta hen. Happy Sabbath. Tuni-in ah ciangmai zat ngei nai lo, i muh ngei nai lo, Sabbath thak ni thak Topa in ah hong zangsak ahih manin ah i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Ok, tuni-in ah hih mun san ah Pasian bia dingin ah hong pai pawlpi mi khempeuh le live panin ah hong en pawlpi mi khempeuh ahi zongin ah, mimal khempeuh in ah tuni-in ah Sabbath ni thupha, nopna thupha, tawldamna thupha, sawltakna thupha Topa in ah mimal kim tungah tungsak ngiat ta hen. Tuni-in ah hih tengah biakinn ah hong pai mate, biak innpi hong zuan in ah Pasian bia ding hong pai pawlpi mi khempeuh na maitang uh ka muh tak ciangin ah, lungna phuai mahmah hi. I lungkhamna teng mate, 2025 hun sungin ah i haksatna khempeuh, i lungkhamna khempeuh tuni-in ah 2026 sungah mate, a thakin ah na khempeuh a hoih lamin ah et theihna tawh kalsuan ding hang a, tuni-in ah i maitang puakna pen Pasian hong itna hong lak ahih manin ah nakpi takin ah i biakpiakna pen nuam mahmah in ah no sawlsa mahmah ing. Tuni Sabbath School i hun paizia ding ahi a leh, i Lai Siangtho mun dingin ah Philippi a lian 1 a neu 6na hi ding a, Philippi a lian 1 a neu 6na hi ding a, tua khit ciangin ah mission news gensak dingin ah Tangpau Neu, phatna la hong saksak dingin ah Sia Thang Khekte innkuan hi ding a, tua khit ciangin ah hun department lam panin ah hun awng hi ding a, tua khit ciangin ah khan kikhenna hi ding hi. Tua bang hun tengin ah i hun zang ding hi hang ci a masa in ah kizasak masa nuam hi hang. A masa pen in ah tuni in ah i vekpi in ah i lungngaih khop ding in ah Lai Siangtho mun simna nei masa nuam ing. Philippi a lian 1 a neu 6na, note sungah hih nasep hoih a hong pankhia Pasian in Jesu Khrist hong paikik hun ciang dong micingtak na hih nadingun hong huh ding hi ci-in teltakin ka thei hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah mimal khat ciat tan dingin ah Topa in thupha hong piaksak ngiat ta hen. Tuna ban zomin ah Mission News gensak dingin ah Tangpau Neu a sam hi pah ni. Tuni gamdanga i sanggamte i sumpi pai nading tu kuata a i sumpi pai nading hi mun khat ahi. Sanggamte i omzia gamdang tangthu kong gen ding pen a thulu pen ka pu biak Pasian cih thulu hi ina, a mun pen South Africa Division hi ina, New Caledonia cih mun hi ina, hong gen suk pah samsam ning. Stanislas kici Khristian innkuan khat om ina, amah pen tua Khristian innkuan sung pana khangkhia hi pah ina, upna ngeina le upna ngeinate tawh a kidim innkuan hi uh hi ci. Amau pen unau giat bang pha uh ina, amah pen a u nihna hi ina, a innkuan un nuamsa in om uh ahih manin a pa in, om uh hi mah, a innkuan un nuamsa in om uh hi mah taleh a pa uh mawtaw tuahsiatna hangin hong nusia hi ci. Tua khit ciangin ah tua hun a kipan ina amau innkuan sungah dahna tawh hong kidim uh hi ci. Tua laitak mah ina a nu in naupai laitak hi ina, innkuan sung nuntakna hamsatna hangin a nu in a pute tawh omkhawm ding ina, amau unau giatte pen sawl hi ci. Tua tak ciangin ah Stanislas te unau zong a pute kiangah va pai pah uh hi. A pute in biakna hahkat mahmah, a pute zong biakna hahkat mahmahte khat na hi uh ina, zingsang nitak sial ina biakpiakna na nei khawm den uh hi ci. Zingsang sialin a pute in biakpiakna nei in biakpiakna meikhute in a inn sung zel zeizai kei hi ci. Tua bangin hong khang toto a, Stanislas in a neu lai bang nawn loin gamtat hoih lo tuamtuamte tawh hong kidim mawk hi. Stanislas in tua bangin siatna tawh kidim hi mah taleh a lungsim sungah hopihna awging khat hong za thei hi ci. Bang hi na hiam, na nuntakna in bang hangin siatna tawh beisak ding na hi hiam cih awging khat pen a bil ah hong za hi ci. Tua bangin kum 18 hong phak tak ciangin ama i nuntak zia hong kikhel thei hi. Galkap va lut a, a gamtat zia le tongte, a galkap va lut a, a gamtat zia le tong hoihte tawh hong kidim toto thei hi ci. A nung ciangin zi nei-in ta nih hong nei uh a, tawlkhat khit ciangin a innkuan sung buaina khat hong tuak uh ina ci. A zi in Adventist innkuan sungah khangkhia ahih hangin amah pen Seventh Day Adventist innkuan sungah khangkhia hi lo hi ci. Ahi zongin Stanislas pen kikhop ding ut lo hi ci. Sunday ni mah biakinn pai veve hi. A zi in ahih leh Sabbath ni-in tawlnga in biakpiakna na nei veve hi. Tua bangin ah upna kibang lo buaina tuamtuam, buaina tuamtuak hong hi mah taleh uh, ni khat ni ciangin a zi in nipi kal khat sung tawntung Pasian bia in ci-in a pasal tungah a pulak hi. Tua bangin ah kinialnial uh hi. A tawpna Sabbath ni khat a innkuan un Sabbath ni biakinn ah hong kikhawm dingin hong pai uh hi. Kum khat khit, kum nih khit ciangin tui kiphum ding dinmun hong tung thei uh hi. Tua khat khat khit ciangin Stanislas Adventist University sang kah dingin va pai hi. Hih sangpi panin Lai Siangtho thuthuk sinna nei-in a zawh khit ciangin New Caledonia ah Pasian nasem dingin va pai thei hi. Tu-in a pu a biak Pasian na semin Khazih tawh kizopna nei takin, hoih takin nei-in, lungkim takin ah nuntakna kikhuasa thei uh hi ci. Tu quarter Sabbath School 13na sumpite, Wallis khuapi ah khutsiamna tuamtuam kisinna, Pasian thusinna phualpi in front of center khat kipan ding a, tua munah i sumpite kipuak ding hi ci. Tuni gamdang tangthu zak ding tua teng hi pakin ci. Lungdam petmah khong ei. Gamdang tangthu kician takin ang gensak ahi, tangpau tungah, tangpau neu tungah lungdam mahmah hang. Ko zong lungdam mahmah ung, kitel takin ah mipi tel thei dingin hong gen manin ah. Kei tu-in a ban zong, zomin ah sumdonna lam ah i pai ding a. Hello, hello. Sumdonna ang neihsak dingin ah Tang Lianpi le Lia Lian Nu in ah sumpi ang donsak ding hi. Tua hun sungin ah Sia Thang Khekte in ah Pasian min phatna ang neihsak ding uh hi. Nidang lai danin ah laidal hong en deda mai nung e, bang hiam cih leh media-te pen zekai thei lua e, kialap lo thei lua e ciang a, Topa Jesu hong pai leh zong lap lo ding hi lai e. Tua hi ciang laidal hong en ziau nung e. Hun le nite tui bang luang diam zel e. Topa hoihna bei hun nei ngei lo. Zing ni no suak bang thak suak den, nisim nong pinate mu toto ung e. Na khut muanhuai in kote hong nusia lo lam hong pi den. Na hoihnate genin gencim kei nung, kei le ka innkuante nong khualna lian e. Na gualzawhnate ka sim kik ciangin, lamdangin thupi lua nang vanga, hamphatna ka tan tengteng uh genseng ngei kei nung e, vanglian Topa aw. Na khut muanhuai in kote hong nusia lo lam hong pi den. Na hoihnate genin gencim kei nung, kei le ka innkuante nong khualna lian e. Na deih bang ka hin zawh lo lai un zong, na itna'n hong delh zui hoih diak e. Na khut muanhuai in kote hong nusia lo lam hong pi den. Na hoihnate genin gencim kei nung, kei le ka innkuante nong khualna lian e. Sumpi apna nei ni. Vangliatna, hehpihna, minthanna tawh hong kem Yahweh ka Pasian, tuni Sabbath ni na tawlngak ni-in ah nangma min le nangma gam a dingin ah sum tawmkhate ka kidong uh hi. Pa Pasian, nangmah in a sum in sim tektek leng zong tam lua khol lo, kha lel ding hi. Ahi hangin nangma ompihna, nangma zekna sum hi peuh leh a man nei, a muibun sum suak ding ahih manin nong zatsak, nong keppih ding din Jesu min suan kong ap uh hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Sumpi donna neihsakte le sumpi apna neihsakte Topa'n thupha piaksak ta hen. Nasia mahmah hang mate. Ok, tu-in a ban zom in ah Sabbath School makaite lam panin ah hun hong a hong hi pak ni. Le guai, lesson kam ngah cihna letsong tukal in ah vaihawm thei ta ahih manin ah, khana piak theih dingte pen siamahte in ah nong sansak zeuh nangin ah, hong pulak nuam vat ung maw. Hih letsongte pen i pawlpi in piakkhiat hi in ah, tua banah hong piaksawnsak dingin ah Sia Hang cial pak ni. Hih pen Siamah Cing Boih le Siamah Cing Lekte class i naupang ta ding ahih manin ah Siamah Cing Boih in laksak pak hen uh. A zom ah Siamah Zong Hek om na. Sia Muang Tawng, hong tai pak aw lawm hiah. No class a ding. Tua panin ah hiah U Ham zaw deuh mate. John pa le John nu a ding John pa in ah thakhat in hong laksak zeuh hen uh. Nihna na piaksak aw sia. Tua khit tak ciangin ah, khualpite unau a ding, Nu Maman mate, laksak pak le maw. Tua khit ciang Siamah Cing Lek. Siamah Cing Lek khit ciang Siamah Lun Bawi. Siamah Lun Bawi om vat lo mate. Om kei leh Sian Pu le Nu Vung, Siamah Vungpi, Siamah Vungpi in laksak pak hen aw, nih a ding. Sian Pu amau kha sa. Ciang Sia Thu Mung, Siamah Cing Boih a ding. Sia Thu Mung in laksak mah hen aw, den Siamah Cing Boih pai khin ahih teh. Le lungdam ei le, tua teng ci pak ni le, i hih theih tua lo teng khan sungah na piaksak nang un ah, Siamah teng huhna ngen sawn ung ei. Tua khit tak ciangin ah, tunai i naupang kikhan kikhenna pen khan li kisuah ding hi na mate. Hehpihna tawh nupi nau cingte na hialam nawl penpen mate. a lem theih pen ding ah na na vaihawmpih un la, na na omkhawm in ah naupangte na na saikhawm un. Tua takah siamah hong sepsak ding pen siamah San Nem le siamah Ciang Buai hi mate. Tua hi in ah tua ciang kei lam pan kong pulak theih ci pak ni leh. Ok, letsong ngahte hampha i sa hia? Letsong ngahte hampha i sa hia guai? Hei, hampha i sak a leh en zong mailam ah hanciam ding maw, en zong ngah thei maw? Letsong ngah ding mi pen kiciangtan lo hi cih kizasak hang ei. Ok, tu in a banzom in ah lesson lam ah i pai ding in ah, khanghamte makaisak ding in ah Elder Cin Ngaih hi ding in ah, tua khit ciang beginner te pen siamah San Nem le siamah Ciang Bawi hi ding hi. Tua khit ciang ah kindergarten te pen siamah Sui Nu le siamah Seni hi ding a, primary te pen siamah Cing Lek le siamah Cing Bawi hi ding hi. Tua khit ciang junior te pen siamah Zo Ngek le Sia Muang Tawng maw, tua teng hi ding hi. Tu in a banzom in ah lesson hun tawh i hunte a zom to hi ni. Tuni i lesson thulu bang a leh. Ken sim masa. Note sungah Check, check. Note sungah nasep hoih a hong piakhia pa in Jesu Khazih ni dongin kicingtakin hong zomsuak ding hi ci-in ka lungmuang hi. Philippians a lian 1 a neu 6 maw, hih lai-ah i simkhiatna Pasian kammal tungtawnah i biak Pasian thupha piaksak ta hen. Inah tukal sung pen Paulu i thu kisin ding maw, Paulu le Philippian khua tawh, Colossian khua tawh hi na. Hih lai-ah Paulu thungetna, lungdam kohna thu kihel mahmah maw, lai lungdam kohna thu gen inah, hih Sabbath nitak bang en lang bang kimu hiam cih leh, nu le pate in tate tungah Pasian hong itna a pulak, itna a pulak ahi ding i hi hi ci maw. Pasian itna zong nu le pate in tate tungah i gen theih ding kisam ahihna thu hong gen inah, tua ciangin ah, hih lai-ah bang om hiam cih leh lungdam kohna, thungetna lungdam kohna i a thupitna maw, thungetna le lungdam kohna thupitnate kimu toto ding ahihna zong kimu maw. Hello. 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 Lungdam ei. Inah, thungetna khat nei ni maw. I lesson a ding na. Van a sang bel om kong biak uh Topa Pasian aw, nong hehpihnate hang na tuni Sabbath ni siangtho nuam phate hih bang na ka kikhop thei uh tak ciangin nang man na, Sabbath school lesson hun nuam phate zong nong ngahsak theih kiknate hang na lungdam thu kong ko hi. Hih lai-ah Topa nangmah thu manpha ahih manin ah tel hak ka sak uh, gen hak ka sak uh thu tampi om kha ahih manin ah nangman Kha Siangtho tawh nangmah ka nget nang teh in Topa Jesu min suang ngen Topa aw. Amen. Hoi Sunday ni lesson thulu bang a leh, ken a dang en man lo takpi. Sunday ni lesson thulu telpak lo maw? Lungdamna thu tawh kibang mate, hih lai-ah. Gospel siksana kilawmtatna, lungdamna thu ah kilawmtatna ci, hi zong maw, gospel thu ah kilawmtatna ci, lungdam ei. Ina hih lai-ah, bang kimu hiam cih leh, Paul lu le Philippine pawlpi thu kimu maw? Nung lesson masa na Philippine pawlpi i cih, Philippine khua i cih bang hiam cih kisin mate. Ina tuni na hih lai-ah bang kimu hiam cih leh, Paul lu na Philippine pawlpi a phuh ahi lam kimu hi. Hih pen bang hiam cih leh, Europe khuamualpi mate, Uzopa taih ah, pawlpi masa pen hi ci. Paul uh i phuh pawlpi masa pen. Tua ahih manin ah hih Paul uh na hih pawlpi vei mahmah, it mahmah ahihna hih i lesson tungtawn ah kimu thei hi. Tua tak ciangin ah hih lai-ah bang kimu lai hiam cih leh, Paul uh na tua Philippine pawlpite tungtawn in ah, a lungdam mahmah tak ciangin ah bang hiam cih leh, kua tung lungdam ko ci a? Topa tungah lungdam ko ci. Topa tung lungdam ko ci. Bang hang Topa tung lungdam ko tam? Philippine pawlpite tungah ka lungdam mahmah hi ci leh zong kicing leh kilawm mate. Hih lai-ah, Philippine pawlpite tungah a lungdamna pen, hiah Topa tungah lungdam ko hi ci. Ina, hih lai gupkhiatna a ngahna uh, hih pawlpi tungah, Pasian in nasepna tampi tak om ding hi maw, tua manin ah, Topa hang hi ci-in ah lungdam ko ahihna kimu hi. Hih i tak ciang tuni i nuntaknate ahih leh, lungdam ko tampi pen i muh, i tuakkhak thute ei hang ahi lohna thu, mate Topa hang ahihna thu kimu thei in ah, om hi. Tua tak ciang bang hiam cih leh, hih bangin ah, Paul uh na tua dan, lungdam a ko tak ciang, kei a thunget tak ciangin ah hong phawksak khat om hi. Tua bang hiam cih leh, siampipa thu gen hi maw, siampipa thu gen hi. Tua siampipa thu a gen tak ciang, tua siampipa in ah a kuate a dingin ah thu ngetsak hi leh, Israel mi nam sawm le nam nihte a dingin ah, hih lai a puan tungah, suang hi ci maw a min. Tua i tak ciang a, tua thu nget tak ciang tua phawk hi ci. Hi-in ah hih lai-ah bang gen lai hiam cih leh, siampi lian pen ahi Jesu in, mata vantungah biakbuk sungah Pa mai-ah a mite min va paipih hi ci. Hih lai-ah, Topa Jesu in ah thu i nget tak ciang ei a dingin ah hong thumsak ahihna hong phawksak hi. Hih lai maw hong phawksak ahihna kimu hi. Tua tak ciangin ah bang om lo lo hiam cih leh, Philippian a lian 1 neu sungah i et tak ciangin ah bang om hiam cih leh, Philippine pawlpite le Paul-te kizop zia lai-ah hong phawksak hi maw. Tua lai bang hiam cih leh, Paul in thungetna amaute phawk ahihna hong pulak hi. Guai, i theih khak loh mi hong thungetna i phawk thei diam? Hih lai-ah bang ten khansa ngahsak hia leh, Paul in ah hih pawlpi phawk ci veng maw, phawk in a thungetna hel ci. Hih pawlpite kizop zia. Ngaihsut huai tampi tak om maw. Hih kizop zia, thu kingetsak ziau cih khawng, a i theih loh dan thu. Kizopna kip tak nei tak ciangin ah veina om e, deihsakna om e. Tua in ah hih kizop zia, mi tawh kizop zia. Nasepna mi tawh kizop zia. I a thupitna maw. Melthei kizop zia. Pasian thu um mite kizop zia. A thupitna lai hong phawksak mahmah hi. Hong phawksak mahmah hi maw. Hih Paul uh le hih Philippian pawlpite thu i et tak ciangin ah tuni i nuntakna bang hong phawksak hiam? Pasian nasemte le pawlpite kizop zia hong phawksak hiam? Hih lai-ah maw, Paul in ah hih lai-ah bang om hiam cih leh a phawk mahmah thungetna a pulak hi. Mawh pulak thei lo ve. Aman pawlpi phut, a pawlpi mite thanemna thahatna tampi tak thei. Tua tak ciangin a lungdamna hang zong thei. Tua tak ciangin a thungetna a lai-ah a phawknate kimu hi maw. Tua ahih manin ah i phawk loh khat khawng a ding thu kingetsak thei khol lo ve maw. Tua tak ciang hih kizop zia i a thupitna lai hong kimusak hi maw. Lai-ah amaute in zong Paul phawk uh ahih manin zong pulak hi. Paul bekin amau phawk hi lo. Philippine pawlpite zong Paul phawk leuleu hi mate. Kizop zia a nak nop ding dan mate. Hih lai-ah Pasian nasemte le pawlpi kizop zia nuam mahmah ding na hi mawk hih lai-ah maw. A kiphawk ziate uh et tak ciangin ah. Tua ciangin ah hih lai-ah bang kizang hiam cih leh kilawmtatna ci maw, koinonia cih kizang hi ci. Paul gimthuak bangin ah pawlpi in zong thuakpih cihna hi ci. Hih lai-ah bang zahtakna thupi hiam cih leh Paul i haksatna a thuak pen, a thuakpihna thu, amau dan banah ngaihsutna thu, ki-itna khauh mahmah, ki-itna nasia mahmah. Hih Philippine pawlpi pen Paul in ah i theihsa mah bangin amau mi, Roma mi hi in ah kiliansak e, Roma mite maw, amau i minam hi kei, midang namte pen lo bang hiam cih leh barbarian ci in ah, luzai ci hiau e. Maw, tangthu sungah Greek mi khawng, Roma mi khawng sim lo, amau midang pen thupi a sak lo e. Tua manin ah amau hi, Roma mi ahih nak leh sia piak kul lo cih khawng maw, tampi tak hamphatna nei e. A langkhat ah tua dan a lungsim a nei mah bangin a langkhat ah minam dangte zong amau a neu muh khua. A hiang Pasian thu hong sang uh tak ciangin hih lai-ah Paul tawh a kilawmtat ziate, khat le khat a kizop ziate in ah nakpi tak in ah hong thupi mahmah in ah om hi. Hih lai-ah bang om lai hiam cih leh a gimthuak puakpih uh a nasepna zong sum le pai tawh huh hi ci. Hih kithu tuahna in a patna pan a tawp dong hi ci. A cidamna bang hiam cih leh Paul i thongkiat a kipan, ahih kei leh Paul i tawh a kitheih a kipan in ah hih bangin ah haksatna tampi tak a tuak a kipan in ah huh, sum le pai tawh zong huh. Tua tak ciangin sum le pai tawh huh i cih tak ciangin ah itna kihel kul hi maw. Lai huhna piak tak ciang itna kihel kul hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Paul le Philippine te khua mite kizop ziate in ah a bang hang hiam i cih leh hih lungdamna thu, gospel thu hangin ah amau kipawlkhawm theih ahihna thu maw. I gospel thu i cih, Pasian thu i cih in ah nakpi tak in ah tangzai in ah thuthuk mahmah maw. I galte nangawn zong kipawlkhawmpih theihna, kilawmtat theihna, Pasian thu in ah kilungtuakna hong piakna zong kimu in ah, haksatna khat a tuak leh zong thuakpih khawm theihna ahihna zong hi la gen lai hi maw. Paul in thongkiatna pen hamphatna in mu hi. Gospel a ut nading le a kipsak nading hun pha in ngaihsun hi. A sawt lo gimthuak ding ahih lam le thongkiate le a hawhte tung gospel thu gen theih lam zong pulak hi. Guai khat hih thu na ngaihsut ciang bangci ngaihsun ne ua, thongkia ci le. Thongkia pen migilote thongkia ahi ve. Mi muhna maw, kumpi thukham tawh a kiptuak lote thongkia, bawlsiatna thuak. Paul zong hih lai-ah Pasian thu a tangkona hangin ah thongkiatna thuak. I nuntakna haksatna i tuak tak ciangin ah lungkiatna zong om kha mah inteh. A hiang Paul in ah om omna ah bangci hamphatna man zang veve, a lamdang veve maw, hamphatna zang. Hih lai-ah Pasian thu thei lo mi tampi takte ading phattuamna pia hi. Guai tuni i nuntakna ah, i nek le dawn zongna ah haksatna tampi tak om kha mah inteh. I kithuahpihte tawh i omna ah Pasian thu ah i tangko hia le tuni. Ei hangin ah Pasian thu hilhna mate, i gen theih sunsun, Lai Siangtho sungah zong Pasian thu i gen theihna sunsun tampi tak om e maw. Tua ahih manin ah tuni-in Paul bangin ah haksatna kituak kha mah inteh maw. A hiang hih lai-ah Tua kawmkal ah hamphatna i cihna Pasian thu hi. Tua Pasian thu a pulak theihna pen thupi sa mahmah ang. Tua ahih manin hih lai-ah thong a a kia mite, thong a a veh mite, ahi zong a kizoppih mite tungah Pasian thu hilh ci maw. Hih lai zong bang om lai hiam cih leh, Philippi lian 1 neu 3 pan 8na i et tak ciangin ah Paul in ah bang hiam cih leh, pawlkhatte in ah Paul hih gospel thu pen hoih tak mah a gen om e maw. Thanuam tak mah. A yang Paul langpangin ci ding hiam maw. Paul i heh theihtheih nading a zong a gen om hi ci kimu maw. A yang Paul in ah bang ci ci a, Paul in ah bang ci ci a. Bangbang gen, a gen zongun, gospel thu gen ahih manin ah lungdamna ahihna thu gen hi maw. Lungdamna thu ahihna gen hi. Tua ahih manin Paul in ka nungta zongin ah, ka si zongin ah, hih lai-ah amah a lungdam mahmah ahihna thu zong hong gen lai hi maw. Tua ahih manin hih lai-ah Pasian in na sungah na hoih hong zawhpih ding ci-in ah kamciam koi bangin ah na tel hiam? Bang a cihnopna hiam? Hih a nih vei kum kik dong na sep tawntung ding ahi diam ci maw. Hih lai-ah ei le ei mimal kidotna ci ni in ah, hih Sunday ni pen kei kong gen theih tua teng ci ni maw. Tua teng ci ni in ah, hih lai-ah i gen ding kilawm i gen khak loh ahi zong, kikup ding kilawm ah i sakte ahi zong maw, dotnop ahi zong in ah hun hong ni ei. Kiphawkna le kizopna. Phawk. Guai, ei pau na phawk cih pen ngaihsun leng, nungak le tangval dan ngaihsun leng, i tel baih pen dam. Lawm kingai khat ci ni ei. Kikhen tai ciang a, i om kiphawk hi zo. Bang phawk thei, kingai ciang kiphawk hi. Bang hang, tua i tel ciang hih pawlpi le Paul i kizopna pen i nak thupi mahmah e, hih lai-ah i et tak ciang maw. A kiphawk thei zah dong ciang ding a, hoih taka na sem thei, na sem khawm thei, kiphawk mahmah cih, kei kong gen theih dan ci ni ei maw. Ina a dang a gen nuam i om dia. Kingai. Hih lai bang hiam cih leh lungdamna thu hangin ah, a taktak in ah maw, i lamdang, no lamdang na sau tam thei lo. Kei bang ka khualzinna, ei pawl tawmna ci ni, ei pawl tamna mah kithei khol lo. Adventist home a kici leh pai nuam ngiat hi ngei. Bang hang i Pasian thu in maw, nang sem hi. Mizawng gam bangah zin zong ding bang hi leng Adventist home ah pai e. Kisam veve. Maw, hong welcome dan. Bang hang i upna kibang, i lungdamna thu zang kibang. Tua pen i lungsimah kingaihna khat om e. Ci ni ei, a dang ei gen ben om le gen vo. Kei kong gen theih tua dan ci ni maw. Hello. Lungdam ei. Hih thu ah mate, tua siampipa i awm tunga ciaptehnate zong en leng pen awm tunga i cih pen hih a lungtang tunga hi in ah, siampi Pasian nasempi khat i mate a lungtang tunga pen Israelte minam 12te i mate breastplate tua sungah a kuat 12 om in ah, tua pen minam 12te a dinga hi in ah, a diakdiakin a full time nasemte bang pen i pawlpi mikim a ding i phawk ngiat ding tua bel poimawh mahmah ci maw. Kei tung panin ah zong, ken zong phawk king maw, hih i lesson tung panin ah. Tua khit ciangin ah lungdamna thu tungtawn a, thu um mi khat ciat in ah tua tungtawn a i hopsot nading lungdamna thu tawh kilawmtakna ah, lungdamna thu den a, i kidotna mah bangin ah, a hang pen lungdamna thu hi in ah, tua lungdamna pen khat le khat kilungdampihna, kilungdamsakna ahih manin ah tua thu tungtawn in ah, a sem a bawl tampi takte in ah lungdamna zong ngah semsem ding a, bek tham lo in ah hih takah, a lian 1 a neu 6 a mate, Jesu a nih veina hong kum dong ci. Tua hi in ah i sep i bawlna ahi zongin ah i kiveina pen tawlkhat hi dingin ah kiam ding cih bang hi lo in ah, i kiam a le zong thaksuah kik ding. Jesu a nih veina hong pai kik dong i nekkhopna ah zong pen bang hiam cih leh Jesu a nih veina hong pai kik dong ama i sihna i cih pen lungdamna mate, lungdamna pen a tangko den i hi hi i cih mah bangin ah tua i maban pen thu um mite in ah Topa i lungdamna thu i zak khit ciangin ah a khawl ding tei lo in ah Jesu a nih veina ciang hong kum kik ciang mate, tua ciang eite zong lungdamna thute i hihna bangin ah tangko ding thupit zia hong telsak hi cih maw, tua ken hong behlap nuam ing ei. Ok, tua sia, i lesson siapa ka dot dan in ah a kizopna uh, a kiphawkna uh pen theihsa mah bangin ah lungdamna thu hangin ah tua sang i tel zawk ding na ci ni in ah mi khat i phawk tak ciangin ah tua na gente in ah kei bang le ulianpi bang lungdamna thu hangin ah Adventist sungah kiom kha in ah tua sungah mailam ah gam tuamtuam a om ding le ka kiphawkna uh pen kei bang le ka kisap hun un ah tu laitak bang hi leh boot a man tampi nen tua pen la ziauziau e thu dan ah. Hi na tua pen ko lianpi tung pan a ka hamphatna, ka phawkna ding. Cinopna hi taka kiphawkna zong amau lungdamna thu Paul in deih taka gen in ah tua a gen bek hi lo in ah a mipi Philippi khuaten zong a siapa uh Paul pen huh e a kisapna bangbang ah tua hang a kiphawkna uh khauh semsem e i telsiamna. Tua hi ciang mi khat le khat kiphawk cih pen i gamtat i kampauna bek hi lo in ah i sepkhiatnate. Tua gentehna siate tawh kiphawk sia Daniel te leng. Nidang a Sia Thu Mung tawh nih vua i hong pai lai vua ka sai ah an ne sam kai ve a phawk lai uh tam. Ka cinopna ken ka phawkna tua pen siate cih ka phawk ka gente tuate tung in ah kei phawkna tampi pia e. Tua hi ciang a mi khat le khat kizopna kiphawkna ding pen sepkhiatna kilahkhiatna in ah tua in ah kiphawkna khangsak hi cih ken tua hong behlap nuam ing ei. Amen. Lungdam ei. A dang om lai dia. Goi Monday ni pai ni mah tua leh. Lompang deuh in ah gen nuam in se. Lungdamna ci-in ah, tua lungdamna thu i cih tak ciangin ah Lai Siangtho thu buppi a vekpi a lungdamna thu vive hi napi-in a kawk nop deuh bang ai diam cih khat maw, tua khat zong ngaihsun ing. Tua hi in ah tuate hih kizop zia ah pen a siate le pawlpi mite pen zong thu khat ci-in pawlpi mite khat le khat tu nei bang ka ngaihsut zel ciang a kei guak kam te kei le kei kiho zel e. In bang hiam cih leh i kikhop hun pen zingsang 11 pan nitak nai 5 le a lang, tua pen a official timing pian ci leng maw. Tua i kikhop tuah ciang khawng a bus tung khawng a tuang cih khawng ahi zong khat peuhpeuh a khat veivei i kikhopna hun sawt la lo mahmah i tak ciang a gim lua i hi tam maw, ahih kei leh i ngaihsut tam lua i hi tam maw cih khawng a bang cia i mood pen lungdamna mood tawh kiciah lo hiam ka cih hun khawng om ahi ve khat le khat. Ahih kei leh bang hiam aw, gamtat dan om dan tua lohna khat nei a khat peuh a kihehsak kha khawng ki-om thei zel mawkmawk hiam ka cih nopna, kikhawm tuak a, kikhawm tuak pen kimaitai lo thei hi cih khat. Tua pawlpi mi khat le khat kikal ah zong pen ki-itna lamsang pen hih i gen hang zong bel ki-it pah damdamna zong bel thei khangin Kha Siangtho nasep, Kha Siangtho in hong sep ngiat nading tua lunggulhna tua mahmah zong kisam lai hang cih khat, tua khat zong kup beh nuam ing ei. Lungdam ei. A taktak a bel hih bang en leng a ki-it a kingai lo ding mah tawh kibang kha e. A hiang bang hun a kithei pen hiam cih leh haksatna i tun tak ciang na a ki-it lam kitel e. Tun gen dena bang, dena lampa nong gen dan na kikhawm kimu ki-opi lo cia i au. A hiang hih biakinn a mu ngei lo ka hiam, hih ko pawlte hi lo ka hiam cih khat bel gamla khat lah kitung leng. Tua lai-ah kitel pen maw, a taktak kei muhna dan a bel a ki-it a kingai vive hiang cih khat bel mu ngei kei muh dan a maw, i lungsim khat ah. Monday ni pai ni maw. A thulu bang hi tam maw, Paul i thu-um ngetna. Paul i thunget pulakna ci ding maw, Paul i thunget a ngetna ci ding hiam a, a thu khat maw, Paul i bang thu ngen hiam ci khat. Tua a thulu tua dan hi zaw sin a, tua tung i lesson bel sim hak pianpian sangin ah maw. Hih lai ah. Hih lai pastor khat thu gen hi maw, pastor khat om in ah, pastor pa in ah, thu a nget tak ciangin ah bangci gen hiam cih, kei cih, kei kisap, kei deih cih tawh thu ngen hi, mate, angsung khualna tawh thu ngen hi, cih khat hih lai gen hi maw. Na hih lai bang hiam cih leh Pasian in ah ei ngetna sangin ah, a tangzai zong pia thei hi. Pasian ei ngetna sang, mate, ei kisapna sang zong a tangzai zong pia thei hi cih khat om hi maw. Hi na, hih lai i tel theih ding na, khat veivei ciang, thunget dan takpi ding tawh a thei lote, maw, a thei lote kihi lai e. Ka khua uh ah ulian khat om maw. Naingan daw sen cin e, Kola Temeka khawng ah mah ulian khat hi na. Bang gen hiam cih nang upa, nang ulian khat hi a, khua le tui a dingin ah, hamphatna khat diak vaihawm lo a cih kidong ngei e. Tua leh nong gen lo veu te ci. Lawmte kong nget dan ding nangawn zong a thei lote hi veu ci khat maw. Nget dan ding nangawn thei lo. Tua dan ki-om e, mate, Pasian tungah bang ngen ding cih nangawn zong thei lo. Ahi hang Pasian in ah ei ngetna sang zong a tangzai zong pia thei ahihna thu. Tuni thu umte lakah, i tel theih ding khat ding. Pasian in ah, i Pasian hoih mahmah hi, i Pasian pen thupi mahmah hi. A um a muang ngamte a dingin ah na lianpipi sem hi ci khat maw, hih lai ah. Tua ciangin ah hih lai bang om lai hiam cih leh, Paul in ah, thu ngetna, amah i thungetna bang mu hiam cih leh, ki-itna, mate, khat le khat ki-it semsem un ci. Khat le khat ki-it semsem un ci. Ki-it semsem ding banah itna kimakaisak ding ngetna hi ci. Ki-itna om innkuan, ki-itna om pawlpi, ki-itna om nupa kawmkal. Inn pan tuat leng, ki-itna omna, ki-itna makaihna a nuam mahmah ding na hi mawk hi. Hih pen thungetna zong hel ding. Khat le khat ki-it theih ding. Dena dana gospel thu i sang khit tak ciang, Pasian thu i up khit tak ciang, hih lai-ah ei makaih ding pen ki-itna kimakaihsak ding hi zaw hi. Lai kei deihna, kei cih bang ka ngah mateng, kei hoihsak mateng cih tawh hileh itna makaihna om lo e maw. Itna makaihna om lo. Bang siam cih leh lai-ah mi khat bel bangmah piahteh lo, mi nih i om leh ci maw. Kei thu 50, lawmpa thu 50 hi leh a kigawm 100, ki-itna mi thum om leh tua dan a, hih lai-ah, khat le khat kipumkhat nading cih khawng, pen bang hiam cih leh, itna i neih tak ciangah mi ading khual theihna om pan hi maw, mi ading kikhual thei pan hi. Tua man itna in ah, a thupi mahmah in ah kimu hi. Pilna le thukhentel theihna khempeuh ci hi, ci lai zong maw, pilna le thukhentel theihna. Hi na, hihte a haksa mahmah e maw. Thukhentel theihna. Tuni thu khat limlim i khentel theih loh manin ah, i tungah haksatna tampi tak tung e. I tungah haksatna tampi tak om. Hih thuman maw, thuman lo, hih zuaukhemna maw, zuaukhem lohna. Nisim i nuntakna, i sum zong pai zongna ah, hih pen khenhak mahmah hi. Thu khat kigen, um pah hi lian. Tua i up pah ciang bang ci a, khial pah hi au. Thu khat, tua ciang lai-ah, pilna cih khawng i a thupitna lai-ah maw, hong gen suk hi. Tua ciangin ah hih, khuak pilna bek hi lo a, Pasian tawh kithuahna le ama kammal simna tawh kingah khalam pilna hi ci. Ama kammal simna tawh. Khat veivei ciangin ah lai simna, pilna simna, doctor tampi takte in zong, lai zong siam mah inteh, zong thei mah inteh, ahi hang hih khalam pilna bel na ngah khin lo uh hi. A lamdang veve maw, a ngah khin lo uh. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang hiam cih leh, hih Pasian thu sin a thei tamtak om inteh, zong a tel tampi om inteh, ahi hang a nuntakpih het lo tampi tak zong ki-om maw. Tua man hih lai-ah tua khalam pilna kingah pilna hi ci maw, hih khat le khat ki-itna, ki-it semsem un cihna, tua ciangin ah, khuak pilna bek hi lo cihna maw, hih lai-ah i et tak ciangin ah a thupi mahmah maw. Tua ciangin ah thukhentel theihna, hoih penpen thute khentel theihna, lauhuaina a hong tung thei thute theihtelna le lungsim siangthona le kawkbang lohna hi ci. Lungsim siangthona le kawk bang lohna. Paul in ah thu a nget tak ciangin ah i theih ding, lungdam ko hamtang maw, lungdam ko hamtang in ah tua ciangin ah deihsakna tawh pawlpi mite a dingin ah na sep, deihsakna nei mahmah maw. Tua lai hih lai ah lungsim siangthona. Goi, lungsim siangtho. I lungsim a siangtho hia leh lungkhamna khawng nei leng maw, i lungnuam ngei lo hi. I lungsim zo khat, Pasian thu i lungsim hong ten kei leh i lungsim siangtho thei lo hi. Tua manin ah Pasian thu in mihing hong i lungsim zawh kei leh lungsim hoih cih zong a kinei thei lo ding hi mai. Hi lai maw, tua ciangin lungsim siangtho i neih theih nading a thupitna hi lai kimu maw. Tua ciangin ah kawk bang lohna hi zong thupi mahmah maw. Tua i tak ciangin hi lai ah tua Pasian thu sungah kawk bang lohna nak thupi mah i nuntakna maw. Ki-itna i neih kul a, tua in ah na khempeuh nguam en na zong kimu. Tua ciangin ah thudikna ci maw, nitang sungah sittelna cihna khenna nei lai ah. Tuni Khristiante i nuntakna limlang i bang hiam? Limlang i bang hiam? Min muhna e. Naingan zi tamate bang hi leh amau tua dan a a deih uh ei ve. Muh tang sitset ding a ngamtatna sepna khempeuh uh. Tuni ei a leh i sepna, i ngamtatnate ah mi muh tak ciangin ah hong, aw, Pasian thu um mah ei, aw, Adventist khat hi mah ei, i ci thei diam? Ahih kei leh tuni ciangciang i nuntakna, aw, hih nu hih pa pen ka nasepna Adventist taktak hi na cih mi khawng na mu kha hiam maw? Hih lai-ah thupi mahmah maw, tawm khat ngaihsut huai mahmah hi. Khristiante nasep khempeuh nitang sung nasepna tawh kibang ding hi ci maw. Tua ciangin ah pukna ding, pukna piangsak loh nang ci. Hih lai-ah pukna piangsak loh nang. Mite kisuihkhakna hi lo ding ci, uplahna a piangsak thei ngamtatna kampauna nei lo cihna hi ci maw. Hi na kei muh dan a bel hih i lesson bel a sentence dan in a kim khol lo sang. A mang lai zong lo en man tuan keng in a maw. Hi na haksa mahmah bang ka ngaihsut tak ciangin ah a kim lohna tampi tak om in teh. Hi na hih lai-ah mi a dingin ah thupha i hih ding thupi a maw. Ei hangin ah mi khat khasia ding, ei hangin ah mi khat thanem ding cih pen leitungah kei bang ka ut loh penpen maw. Na sem khawm i zong ei hangin ah pawlkhat in nasepna khawngah kihuh zaw lo na kikhiakhia zaw om thei e cih khawng hi na. Hih lai-ah mi a ding i pukna i piangsak loh ding thupi maw. Tua ciang Khrist tungtawn a dikna, Romans le Galati laikhak sungah Philippi thumna sungah kicing zawn kimu thei hi ci maw. Hih lai-ah Khrist tungtawn a dikna, diktatna. Hih na bang hiam cih leh i nuntakna Jesu i up tak ciangin upna tawh dikna i ngahna cih khawng maw, i nuntakna kilamtong to theih nading hi na. Paul in ah amah i thungetnate maw hih lai-ah kimu suksuk in i nuntakna i cing theih nadingin ah zong tamtak kisam maw. Tua ciang bangbang sem in bangzah ta itna i nei zongin itna i nei semsem hiam? Bang hang Khristian nuntakna itna in thupi hiam ci maw? Hih lai-ah hong dong suk ei. Hi na Monday ni pen tua yan ci ni maw? Hih lai-ah i gen ding kilawm i sak, i gen khak loh, kikop ding kilawm i sak dotnate hong lo lo ni ei. Lesson siapa in ah kicing lo cih dan kiom a mare. In hia Zolai version dang ah zong ki-at in cin ah, tua ciang Manglai ah zong ki-at in cin ah, a masa penpen itna khang semsem, tua khit zawh ciangin ah khentat siamna, tua khit zawh ciangin ah lungsim hoih ci-in ah, tua mun ah Ellen G. White i lai-at khat mare, tua koih in ah, tua pen ah bang, i lesson in bang ci, a gen dan pen, na kha pak om a, i lesson in ah, hih, Hih tengah pen Khristiante nasep khempeuh in nitang sungah nasep tawh kibang ding hi ci-in ah, a deihna khiat siam leng zong bel kingah maw. Hin Khristian i hih nak le pen, hih pa Khristian hi in a gamtat a hoih loh hang Khristian hi, a paudan khong a hoih loh hang Khristian hi cih dan a, a hoih a laksiamna hi lo zaw in ah bang hiam cih leh, aw hih pa hih dan in gamta ahih ciangin ah hih gamtatna pen Khristian gamtatna hi a kici thei ding cihna hi zaw hi maw. Hin, ei Zolai tawh kigen dang khat ah bang hiam cih leh Khristiante gamtatna peuhmah nitang bangin kimu paih let sitset ding hi. Ellen G. White i laigelh Reflecting Christ laimai 75na maw. Tua tak ciangin ah, hih tengah dena a masa penpen itna khang semsem tawh khizawh ciangin ah khentat siamna tawh khizawh ciangin lungsim hoih, a nuai-ah mawhna tawh kipelh, Khrist hangin ah diktanna, tua teng pen a kizom hi in ah hihte pen i tuk theih nading thang hi lo in ah, i nuntak theih nading hi zaw hi cih lesson i ang genna tua kei kong behlap kiau ci ni maw. Lungdam ei, a dang om dia? Lungsim hoih cih tawh kisai a ka kup nop a bang om hiam cih leh lungsim pen pianpih, Kawlte pau le miuzulai khanggui kizom a lungsim sia zaw deuh ki-om ahi ve. A hoih zaw deuh zong ki-om. In Pasian zong bia se lo, hih Kawl Buddhate khong a lungsim hoih vanglak khong i thatang dem hanga dem theih ding bang mawkmawk na hi peuhmah lo cih khong maw. In ah hih lungsim puak tawh kisai a pen a tua hoih in tua sia hi cih zong thu khat ci ni in ah, kihoih kim zo lo ciat ci ni, mi leitung mi khempeuh maw. In Pasian in lungsim hoih a neih tak cianga thupha pia pan maw, ahih kei leh, aman miuzu biza pana khanggui kizoma lungsim hoih na nei kha in tua tungtawna a sepna tungtawn pana pakta in thupha pia maw cihte pawl khawng ahi zong tua khawng ngaihsun thei hi ngei. Tun gentehna lasiamte khawng, lasiam minthangte khawng la hoih taka sa in ah mipi lungsim zo mahmah in ah, Pasian in thupha pia hi ve maw, Pasian phat phat ahih ciangah kici thei hi ve maw. Ok. La a siam peuhmah lo, la a sa thei lo te, tua la siampa in la sa thei kei leh Pasian in thupha a pia veve diam? Tua hi leh aman thupha a piak nop mana la siamsak maw cih khawng mate. Thupha a piak nop mana a lungsim hoihsak maw, ahih kei leh lungsim hoih nei ahih cianga thupha pia maw cih khawng ahi zong mate. A pian a lan a lang nih tua, tua khawng zong ngaihsun thei hi ngei. In ah hih i lesson tungtawn in ah ka kuppih nop bulpi a bel, i pianpih lungsim bel, a sawi tai aw, a to len aw, a phei tai aw om mah inteh. Ahi ta zongin ah i focus bulpi ding pen, Topa Jesu lungsim puak Lai Siangtho focus tek hi leng tua munah, sikhup in sik nennente a mat danah mate, Topa in ah i lungsimte a hoih lamah hong kaihsak ding hi cih tua focus nuam hi ding hi ci-in ngaihsun ding ei. Lungdam ei. Sangkah ni nih ni pai ni maw, Tuesday ni ah. A thulu bang dan hia leh a thei kha om hia? Khalam khentel siamna zang siam. Khalam. Ok, khalam khentel theihna zang siam ci maw. Khalam khentel theihna zang siam cihna. Tu leh ngaihsun ni maw. Ina Paul thong kia. Ina Philippine pawlpi mite na, amau muhna theisiam lo hi ta. Bang tawh kibang sang kha hiam cih leh Topa Jesu kimat tak ciang na a nungzui tawm mahmah e, tawm bek e a nungzui e. Amau muhna, pangpa kisa mahmah. Hi na Paul, Philippine pawlpi mi dang tua dan mah e. A lung uh himawh ta. A kha mit uh taw suak ve maw. A pawlpi phut theihna lo in tua dan tua dan om ding ci na. A lung himawh mahmah maw. Pawlpi phut theih nawn lo ding, thuhilh thei nawn lo ding, biakinn ah Jesu thu gen thei nawn lo ding cih dan na amau ngaihsun. Amau ngaihsutna tawh kilehbulh maw. Lai-ah tua hi ciangah amau na tua en ding na Epaphroditus sawl uh hi ci. Tua pa sawl uh maw. Dena ngen a na kizopna hoih mahmah i ciang Paul thong kiat cianga pawlpi mite lunghimawh mahmah na sawl. Ina pawlpi mite i muhna tua dana dena i genna na a lungsim uh bei suak ve maw. Oh, Paul tua dan dawng thei nau ding cin a ngaihsun. Ahi hang na amau i ngaihsutna tawh kileh uh le tua thu a zak ciang na, Paul i kamvaikhakna a zak ciang lamdang sa. Thongkiatna maw, hih lai a hoih lam musak suak ve maw, musak hi ci. Tua hi tak ciang na bang hiam cih leh gospel nasepna tangzai zaw hi ci. Hih lai-ah bang om lai hiam cih thongcingte pen Pasian gam mi suaksak thei ding cin a mu hi ci maw. Tua ciang na thongkiatna in gospel nasepna kizelh theih nadingin a mu hi. Tua manin ah hangsan tak na Khrist thu gen hi ci. Amau ngaihsutna tawh kilehbulh maw. Tua tak ciang na lai bang om lai hiam cih leh, a thongkiatna uh ah, gospel na a sep, hih lai na bang hiam cih leh, hih thu ngaihsut khak phial ta leh Paul thongkiatna in phattuamna piangsak takpi hi. Ama kikhihcipna amaute in gospel nasepna nawngkaisak ding sa uh hi ci maw. Hih lai-ah pawlpi sung nangawn ah mi nguaihamna in bangzah lian hiam ci. Hih bangmal, telhak sasa e maw, a Manglai sung bang dan hi nam thei lo. Pawlpi sungah, sung nangawn ah a mihing huaihamna cin a maw, hih a tunga tawh va kituak sakol lo ve, kingaihsut dan ah. Hih a nuai-ah Paul nasepna pek in ah Jeremiah lungsim in ah, khemhak pen hi na ci hi ci. Hih lai-ah huaihamna ci. I pawlpi sung nangawn ah huaihamna a cih tak ciang na, i kei ngaihsut dan bang om hiam cih leh, pawlpi sungah a metbawl, a metbawl om hi ding hi maw te, hih lai-ah pawlpi sungah a metbawl om hi ding hi ci na ngaihsun nung maw, den ciang a Manglai-ah a sim nung khang le nong gen kik un la. Hih lai-ah a hiangna ci maw, hih lai-ah a citak nasep pawlkhat in ah gospel thu kizelh nading na hanciam uh hi. Tua ahih manin hun no khat sungin ah Paul in ah i nasepna cin hih gospel nasepna maw, hong tangzai mahmah hi. Tua ciang na bang om lai ding hiam cih leh, tua hun laitak hun, Zawmate hun laitak hi na, i bang gen leng zong, lampite hong hoih in ah, tampi takin Paul a thongkiatna panin ah lai hong gelh cih khawng maw, tua tawh hang na zong gospel thu kizelhna tampi tak om ahihna zong kimu thei ci ni maw. Hih pen tua kikong gen thei ci ni na, a dang i gen khak lo gen ding kilawm ci ni maw, kikum deuh omte hong lo lo ni ei. Tua nungzui masate i gen gospel thu, lungdamna thu i cih pen a thu dang zong bel hi mah in cin, a mengpi in ah, a bulpi pen a ci leng gupkhiatna thu hi cih kuamah tekin i theih ding tua thupi sa ing. Lungdamna thu hi i cih tak ciangin ah, lungdamna gospel, Matthew, Mark, Luke, John cihte a kipan a tuate vive hi lo hiam cih khat zong mangci dia zai luai cianga a kawknok bulpi pen ah gupkhiatna thu hi. Jesu in ah leitung mihingte hong gupkhiatna thu tua pen a mengpi hi cia tua i theih ding tua thupi sa ing ei. Lungdam ei. Om pak kei leh den ciang i hun la bei dek takin a pai zaza ni maw. Den ciang hun hong kik ni tam khan. Hih lai-ah, sangkah ni thum ni Wednesday ni a maw, bang om hiam cih gospel gah ci. Nung lesson ah thei ding maw. Hih Colossae pawlpi pen Paul i phut pawlpi hi lo. Ina, Philippi pawlpi pana Pasian thu a za khat a min mangngilh pak ing maw, tua i phuh hi ding hi ci-in a ngen maw. Cidamna bang hiam cih leh, hih Colossian pawlpi pen Paul in phut hi lo. Hi mah ta se leh hih pawlpi pen Paul in vei mahmah ciatciat de. Vei peuhmah, ama aituana tuat de. Guai, hih lai-ah i pawlpi mite le, i pawlpi bek hi lo, pawl dang, pawlpi mi Adventist khat hi leh veina i nei hiam, ahih kei leh, Pasian thu a sang nuam mi khat tungah, lungdamna thu a kigen mi khat tungah veina i nei hiam cih khat maw, dotna khat omsak ni maw. Hih lai-ah gospel gah a cihna Paul bang thu, hih thu hangin Topa tung lungdam ko hi ding hiam cih khatna, upna, lametna, itna cihte pulak hi ci maw. Topa tungah lungdam ko hi ci. Den tun khat ding, Hong kihel kik lo leu, den zong khat dih om kik lo leu, om maw tua nih veina ci ni. Topa tungah lungdam ko. Bang hang lungdam ko, hihte gupkhiatna ngahna hang. Mate hihte in ah Pasian tung up theihna hang. Hihte in ah, Paul in a muangna hang ci ni maw, tua hang a lungdam ko ahihna hi ding ci-in ah kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh James mah bangin amaute lakah hoihna le kicingna om hi ci. Pasian hong itna i muh ciang Khrist tungah upna i nei thei hi ci maw. Vantung lam, hih lai-ah upna, lametna, upna, lametna, tua ciangin ah itna, hih teng pen a thupi mahmah ci ni maw. Hih teng thum om kei leh leitungah i nuntakna man nei lo ding hi maw. Tua manin ah, tua lungdamna thu ngenna hangin ah, um thei, tua i upna teng om hangin ah Pasian tungah lametna kinei thei maw. Hih lai-ah um mite tungah mihing kammal bang hi loin nasep zawhna lianpi nei hi ci. Tua ciangin ah, lametna, hih lametna om kei leh mihing a kisia ding hi lo. Maw, lametna om kei leh mihing a kibeidong mahmah ding hi lo. Tua manin ah hih lametnate, itnate in ah, Paul i thu a gennate ah, Pasian thu um mite adingin ah a thupi mahmah nga ahihna zong hih lai-ah kimu thei hi maw. Hih lai-ah, hih bang hun tomno sung gospel thu kizelh, za in a kizelh in lamdang thu khat hi, leitung khempeuh ah kizelh khin ci hi. Bawlsa khempeuh tungah thupuak khin ci hi. Rom lampi hangin, Paul laikhakte kizelh baih hi. Ahi zongin kha lam suahkikna le Pasian nasepna ahi hi. Khrist sungah amaute mithak a suak uh hi. Vantungah note ading lametna om hi ci hi. Tua lametna bang hong telsak hiam ci maw, dena i gensa mah bang hi. Rome ah hun lai-in ah lampi khempeuh in ah Rome ah khuapi lam maw tawn a cih liangin ah kigen hi in ah, hih dan ah kizopna hoihna hang zong Pasian kammal kizel baih mahmah hi cih kimu thei maw. Tua ciangin ah, sangkhat ni li-in ah pai samsam ni in ah maw, den ciang hun tam khat hong ni maw. Thungetna vanglian. Paul thungetna sungah bang kimu hiam ci. Huai i thungetna, thunget ciangin ah en bang ci i ngen hiam maw? Hih lai-ah, ama deihna, ama deihtheihna tawh na kidim theih nading ci-in ngen hi ci. Pasian deihtheihna pen pilna le kha lam thuneihna ci hi ci maw. Ama muang ding, ama deihna sepnopna. Tua ahih manin ah hih lai-ah bang hiam cih leh mihing ci le sa deihna hi lo a, Pasian ci le sa deihna a i ngetna, Pasian deihna i ngetna ding a thupitna maw. Tua ciangin ah hih lai-ah khatna bang hiam cih leh pilna nakpi-in Lai Siangtho ci maw, na kammal in ka pai nading lampi meivak hi ci. Hi na, hih Lai Siangtho thu tawh gen leng tampi tak gen ding om maw, leitung mipil misiamte in ah Lai Siangtho a muh dan cih khawng en leng tampi tak om maw. Tua hi ciangin ah i Lai Siangtho pen, a thupi mahmah ahihna maw, pilna i nak ahihna kimu maw. Nihna, Pasian in kha humopna hong pia hi ci. Topa Pasian up nading, kikuangkoih nading, daupai nadingin kamsangte um ding ci hi. Hih lai-ah, Khangtang thu masa 20, a neu 20 i et tak ciangin Israel mite in ah Joseph in ah, gal a do lai ding laitak a, mate hih lai-ah hih ama gen hi. Pasian kamsangte um un, tua leh na do pai ding hi ci maw. Tua khit tak ciangin ah thumna, hong panpih thupiangte tungtawn in ci na, hong panpih thupiangte. Ama makaihna i get tawntung ding kithei thei hi ci maw. Pasian in makaihna lo buang tuni i nuntakna lungmuang om lo ahi nang musak maw. Lina, Kha Siangtho in khat veivei hong makaih phot leh ama aw kiza thei hi ci. Hih in lampi hong cihna aw na za ding hi ci maw. Hih lai-ah Kolose pawlpi in Topa maipha a ngah nadingin thu ngetsak hi. Kha Siangtho aw. Gentehna bang Abraham in ah Pasian aw cih tel lian e, a ta pia ngam. Tua dan a Pasian aw cih i tel thei diam? Tua i tel theih nadingin ah kiniamkhiat mahmah zong kul ding e maw. Pasian ei ci le sa deihna teng nusia a, Pasian deihna limtak a i lungngai kei leh, i ci le sa deihna gom leh, Pasian aw kizak ding haksa mahmah maw. Tua ciangah Abraham in a ta piak ngam ding Pasian hopihna pen a theihtheihna ci khawng maw, hih lai-ah a thupi mahmah hi. Tua ciangah Paul in ah Pasian maipha mu zo, hih lai-ah Topa maipha ngah nading thu ngetsak ci. Kuamah in Pasian maipha mu zo lo hi, Pasian hehpihna pekin maipha musak thei hi. Ama deihna tawh kituakin a nungta ding hong sam hi ci. Hih lai-ah, hih laikhak bekbek ah lampai nungta cih kammal thum vei kizang hi ci. Pasian thukham tawh kituakin nungta ngamta ding cihna hi. Kha Siangtho nasepna bek tawh a piang thei hi. Paul in ama deih le ei a dingin ah a lungkimsak nunna hong ngetsak hi ci. Tua manin ah nasep hoih tawh a kidim nunna, Pasian deihtheihna ah khangto nunna, lungdam koh nunna, thungetsakna ci maw. Pasian hong makaihna bangci theih ding ci-in na dotna bangci dawng ding na hiam ci. Pasian in hong makaih mah hi, ka gamtatna, ka lunghekna, ka niakzokna ah Pasian hong ompih hi ci. Bangci theih ding i hiam ci maw, hih dotna hoih mahmah khat hi. Inah ni nih, sangkah ni thum ni le sangkah ni li ni maw. Hih tawh kisai ei zong inah a dang dotna om le hun hong ni maw. Minute 2 le 3 om lai ei. Gen cian dom, gen bel dom om le hun kihong thawm pian mawk inah. Ok. Kingakngak le nai cing deih te maw. Hih takah Wednesday ni a ken gospel gah cih tawh tawm khat hong gen nuam ing inah. Gospel gah i cih tak ciang lungdamna thu i gah. Tua gah hangin ah midangte tawh kilamdanna, a diakin ah Buddhist te zongin ah biakna dangte tawh i kilamdanna pen bang hiam cih leh hih upna, lametna, tuate gel hi. A dangte in ah itna zong kinei ci ni, leitung mi in ah Pasian in ah it thei ding hong bawl. Pasian zong kinei tekin ah midangte in zong Pasian nei, en zong Khristiante in zong Pasian nei. Ahi hang hih takah upna le lametna pen midangte kilamdanna bang a bulpi bang om hiam cih leh, upna i cih pen tua gospel gah i tungtawn in ah Jesu nang le kei tang ding hong si hi cih tua upna pen ei Khristiante bekin kinei hi. Tua khit tak ciangin ah lametna i cih pen Jesu hong si mah bangin ah ni khat ni tak ciangin ah nang le kei la-in hong pai kei ding hi cih tua lungdamna i gospel i a gah tuate gel pen kigen khawm den hi. Tua ahih manin ah hih takah Khristiante hamphatna pen Jesu nang le kei tang ding hong si hi, mawh nang tankhia hi, upna hi a. A nihna tak ciangin ah lametna, Jesu pen nang le kei hong la dingin ah hong pai kei ding hi cih tua hong tung ding lametna hi. Ahi zongin ah Paul in ah itna thu na gengen a tawpna, tua thumte lak pan ah itna a lian pen hi ci-in, bang hiam cih leh itna pen Pasian a thei lote in ah itna nei thei lo. Tua ahih manin ah itna, Pasian ka thei ci napi in itna a neih kei leh a zuaupi hi ci e. Tua hi tak ciangin ah hih tak itna pen Jesu bang tak i um a mate, lametna i nei phial zongin ah tua itna i sungah i neih kei leh pen hihte khempeuh a mawkna hi ding hi cih tua ken i hih teng thum gospel gah tua hong behlap nuam ing ei sia. Lungdam ei. A dang om lai dia. A tin chok khawng na gen nuam om le nang kingai maw. Inah i lesson te bel thupi mahmah maw. Inah tuni a pen Philippine pawlpi le Colossian pawlpi hi a i sin maw. Hih lai-ah Paul in ah a thongkiatna pan a lai a kha a diakdiak a Colossian pawlpi bang aman a theih ngei loh pawlpi khat ahi mah ta leh a veina mate, thu kimu a, amau ding thu a ngetsakna thute, lungdam a koh tak ciangin ah Topa tawh lungdam mahmah ahihna thute, pawlpi mite khalam khangto ziate mate a muh tak ciangin ah Topa tawh lungdam koh ahihnate kimu thei a, tua ciangin ah Paul in ah thu a nget tak ciangin ah ama ding ngen, a ci sang mi a ding ngen tamzaw maw, i muhna thu ngetsak, thu ngetsak, thupha pia ci-in ah om hi. Tuni i nuntakna zong mite a dingin ah thu i ngetsak, ei a ding bekbek hi lo ding mate, mite a ding ngetsak i hih nading. Tua khit ciangin ah Paul le Philippine pawlpite kizopna, tua ciangin ah Pasian nasemte huhna ci, hihte kizopna pen nopci mahmah maw, nopci mahmah. Paul bangin ah lungsim nei theih nading, Philippine pawlpite bangin ah Paul Pasian thu muhnate mu a, mah tawh Pasian thuhilhna hangsan ahite i theih nading zong kisam mahmah maw. Tuni i genna tungtawnin a thu hoihte khempeuh Topa in ah i nuntakna i zat theih nading na thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Lesson kician takin hong hilhsak, makaihsak Sia Cing Ngaih hi ta leh, lesson hun sung na mate kitel theih nadingin a hong kuppih mimal khat ciat tungah nakpi takin lungdam hi ung. No hangin a mate, hiai tengah a ngai online pan hi ta leh mipite in a tel tuam mahmah hi ung cih tua lungdam kiko nuam hang. Mailam ah Topa in a ama dingin hong zatsak semsem ta hen. Tuna ban zom in a, i hunte a ban in a pai dingin a, naupangte amau a ban a ban in a hun a pia hi pah ni, lungdam. This is what the clock says, tick tock, tick tock. This is what the clock says, tick tock, tick tock. This is what the clock says, tick tock, tick tock. Come to Sabbath school at 9:30 o'clock. This is what the clock says, tick tock, tick tock. This is what the clock says, tick tock, tick tock. This is what the clock says, tick tock, tick tock. Come to Sabbath school at 9:30 o'clock. God made the world. God made the world. God made the sun, the oceans and sea. The highest mountain is hard to see. Hallelujah, He made the world. God made the world. God made the world. God made the sun, the oceans and sea. The highest mountain, it's hard to see. Hallelujah, He made the world. Hallelujah, He made the world. Hallelujah. Naupangte makaihsak sese mate mate, nakpi takin ah thupi hi uh teh. Dena naupangte bang mate hiah nasia mahmah ahi zongin ah ka neu lai bang phawksak mahmah maw, kei zong ka neu lai hun khat lai a mate, hih zahta phe luplup ding hi maw kinga cih khong ka ngaihsut ciang thangah mahmah ing ei. Ok, tuni Sabbath School hun a picin theih nadingin ah hong kihel, music tumna hi ta leh, lamaka hi ta leh, na khempeuh ci ni maw, hih hun sung kihel khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ung, no hangin ah hun pen picing takin ah kizo thei hi cih tua lungdam hong ko nuam ing. Ken kong zaksak nop in ah maikal, mai hun seh nang zaksak nuam ing. Chairman sep, maikal Sabbath School hun ah chairman hong sepsak dingin ah Pa Sial Tuangpi hi ding hi. Tua khit ciangin Mission News hong gensak dingin ah Tang Kim Pu hi ding hi. Sia Kim Pu. Tua khit ciangin ah phatna la hong neihsak dingin ah John te innkuan maw hiah Sanhuai lam panin ah hong khuang kelkel ding uh hi cih tua kizaksak hang ei. Tua khit ciangin ah lesson hong makaihsak dingin ah Sia Muan Sang, Maruri lam panin ah lawmpan vik ding hi cih tua teng kizaksak hang ei. Lungdam ei leh hun khempeuh a banin ah zomto hi pah ni, lungdam.